היינט טאקע א יום יום פון י ב כסלו, איז די ערשטע זאך, די רבי זאגט אונזער מנהג וועגן די ברכה שבתרני וואס מען זאגט בשעת די קינד ווערט בר מצוה, דער רבי זאגט אז מען מאכט די ברכה לשם ומלכות, און מען זאגט די ברכה אויכעט מאנטאג און דאנערשטאג אדער ראש חודש, לאו דווקא שבת. ווייזט אויס ס'איז דא א מנהג אז מען זאגט עס דווקא שבת, פאר דארף דער רבי באווארנען אז מען זאגט עס נישט נאר שבת. אינטערסאנט, אין סידור טאקע איז די ברכה שפטרני איז געדרוקט סיי אין די סדר פון קריאת התורה פון ימות החול און סיי אין די סדר פון קריאת התורה פון יום השבת. כ'רעכן דאס וואס די רבי האט אריינגעלייגט די מנהג פון וועגן די מנהג פון די ברכה שפטרני דווקא אין דעם טאג איז ווייל ווען די רבי האט געשריבן היום יום אין יענעם יאר איז י ב כסלו געווען דאנערשטאג פון פרשת וישלח, אין די שיעור חומש פון דאנערשטאג וישלח איז די מעשה פון שכם. אין די פסוקים דארטן, דאס איז איינע פון די מקורות פון בן י ג למצוות, ווייל דארטן שטייט אויף שמעון ולוי ויקחו איש ויקחו איש חרבו, און עס שטייט אין מדרש אז יענעם טאג זענען זיי געווארן דרייצן יאר אלט, און די פסוק רופט זיי אן איש, איז דאס איז איינע פון די מקורות פון בן י ג למצוות, אז מען ווערט א בר דעת צו בן י אן איש צו בן י ג. ס'דא א געווארכע א געוואלדיגע אריכות פון רבי'ן אויף דעם ענין אז וואס איז די מקור פון בן י ג אז מען ווערט אן איש איז פון דעם סיפור פון ויקחו איש חרבו. דער רבי, סיי ס'איז דא אין די איגרות פון רבי'ן וועגן דעם, סיי איז דא אין די שיחות פון רבי'ן, אין רבי'נס רשימות, דער רבי מאכט א חשבון פון וואנען, ממש א חשבון פון די יארן וואס די מדרש זאגט זענען יענעם טאג געווארן דרייצן יאר, דער רבי מאכט א פרטיות'דיגע חשבון ווי אזוי כאפט די חשבון אז זענען יענעם יאר געווארן יענע צייט געווארן דרייצן יאר אלט. די נקודה וואס דער רבי שטעלט זיך דארטן איז אז לכאורה איז א פלא אן איש, די ענין פון א איש איז אז מען איז א בר דעת, און דערפאר ווערט מען מחויב אין מצוות ווייל מען איז א בר דעת. וועגן וואס רעדט זיך די סיפור אין חומש? ויקחו איש חרבו אז מען האט אויסגעהארגעט שכם. לכאורה קוקט עס אויס ווייט ווי א הנהגה פון א בר דעת, לכאורה קוקט עס אויס ווי ווילדע מידות. און דווקא דאס, דאס איז דאס, דא שטערט, האט מען אריינגעשטעלט די ענין פון בן י ג למידות אז מען ווערט א בר דעת און מחויב אין מצוות. בקיצור נמרץ וואס דער רבי זאגט איז, אז פונקט ווי קבלת התורה איז געקומען ווי דורך נעשה קודם לנשמע, וואס דאס איז א קבלת עול וואס איז למעלה מטעם ודעת, און ווי די גמרא זאגט אויף דעם אז דאס איז עמא פזיזא, ס'איז א ווילדע פאלק וואס זענען מקדים נעשה לנשמע, איז א בר מצוה בחור בשעת ער נעמט אן עול תורה ומצוות איז דאס דורך הקדמת נעשה לנשמע למעלה מטעם ודעת. דאס איז א ווארט פון רבי'ן אין דעם ענין.